Mae'r Beibl yn fyw. Mae'r Beibl yn fyw. Mae'r Beibl yn fyw. Mae'r Beibl yn fyw, a mae neges ar gyfer ni heddiw. Felly dewch i ymuno yn y sgwrs. Dyn ni'n cael air fan hyn, Jos. Bydd rhaid ni gael Hywel ar yn amlach. Ti'n gwybod be? Rhaid enghraifft arall i chi. Dwi'n meddwl chi am Joseph. Joseph. Meddwl chi am tywydd bywyd Joseph. A mi ath o i ffasiwn helynt ac i ffasiwn drwbl yn do. Ond wedi fod ehongli breuddwydion Pharo. Ac oedden nhw angen rhywun i arwain eu gwlad nhw ar greadigaeth bron i gyd, byd i gyd allan o'r cyfyngder newyn oedd yn dod. Nhw'n edrych o gwmpas, so pwy gawn ni wneud y gwaith yma? Ac oedd Joseph jyst yn sefyll yn chwibanu iddo fo'i hun. A dyn nhw'n sbio ac yn dweud, pwy well na hwn, dyn sydd yn llawn o ysbryd Duw. Oedd Duw wedi baratoi o drwy'r oll oedd wedi bod drwyddo fo i fod yn y man o'r lle hwnnw ar y pryd yna i wneud y gwaith oedd wedi baratoi. Ond mae'n siŵr bod yn y carchar wedi meddwl, what on earth is this about? Pam bod fi'n fama ac wedi falle wedi cael rhyw pyliau tywyll iawn, ond mae Duw yn ei lenwio i wneud y gwaith. Peidiwch a poeni gormod beth dwi fod i wneud, just gnewch beth mae Duw wedi rhoi i chi wneud rwan ac i wneud o yn llawn o'r ysbryd. Clas, ie. Cytuno efo Steff, dwi'n meddwl dwi'n dysgu fwy ar yr pennod yma na dwi wedi gwneud. Wel, dwi'n eisiau offendio neb arall sydd o'r sgwrs, so mae hwn yn gret. Gan i gario ymlaen te, oes na enghreifftiau eraill da ni'n gweld yn yr Hen Destament o rôl yr Ysbryd Glân a'r ffordd mae'n chwarae ei hun allan yn ein bywydau ni? Wel, mae un bach yn fwy ysbrydol yn ei nesaf yn y llyfr Númeri. Mae Moses wedi bod yn one-man band yn dydyn arwain pobl Dduw allan o wlad yr Aifft ac wedi bod i fyny'r mynydd ac yn y blaen. A mae'n mynd yn ormod o waith iddo fo. A mae'n cael cyngor i cael henuriaid i'w helpio. Yn Númeri Pennod 11 ydy hwn. Mae'n galw rhyw 70, os dwi'n cofio'n iawn, o henuriaid arweinwyr oedd hwnna, nid yn angenrheidiol bobl hen, i rannu'r gwaith ac i fod yn rhai oedd yn capteiniaid o bethau ar cywiau llai. A fel hyn mae Duw yn ei ddeud o yn adnod 17. Chymeraf beth o'r ysbryd sydd arna ti a'i roi arnynt hwy. Byddai'n twy gyda thi i gario baich y bobl, rhag i ti ei gario dy hunan. Ac yn ychydig nes ymlaen, daeth yr arglwydd i lawr mewn cwmwl a llyfaru wrtho, a chymerodd yr arglwydd beth o'r ysbryd oedd arno ef a'i roi ar yr henuriaid, y 10 a 30 ohonynt. Pan o'r phwysau'r ysbryd arnynt, byddent yn proffwydo, ond ni wnaent ragor na hynny. So mae Duw yn amlwg yma wedi llenwi Moses efo'i ysbryd i wneud y gwaith yma o arwain y bobl allan o'r Aifft i'w gwaredu nhw fel petai. A mae'n cymryd yr hyn mae wedi rhoi ar Moses ac yn ei rannu o i'r lleill. Mae'n ddarlun fan'na i ni'n dweud bod Duw yn llenwi bobl ei ysbryd mwyn iddyn nhw arwain. Fedra ni'n wneud hyn yn hunain. Dyn ni angen gras Duw, dyn ni angen personoldeb Duw i'n harwain ni ac i'n cynorthwyo ni i wneud y gwaith. Ac yna un o ddau yn nhw wedi methu mynd i fyny ben y mynydd efo Moses. A maen nhw'n debyn yr ysbryd yn y camp, a mae yna chaos yn torri allan, achos maen nhw hefyd yn cael eu llenwi ar ysbryd Glân ac yn dechrau proffwydo. A mae Joshua yn bach yn upset, achos doedden nhw ddim yn y lle iawn. Di hyn ddim wedi digwydd yn ôl y regulations ac yn y blaen. A mae Moses yn deud rhywbeth anisgwyl. A yw'n hachos i yr wyt yn ei ddigeddus, o na byddai holl bobl yr arglwydd yn broffwydi, ac y byddai ef yn rhoi ysbryd arnynt. A adnod 29 ydy hwnnw. A dyn ni'n gweld yn fanna bod Duw yn rhoi gweddi ar wefus Moses sy'n cael ei lenwi ar Sul y Pentecost, bod yr ysbryd yn dod ar bob cnawd. A bod Duw yn rhannu'r ysbryd yn hytrach na bod ar unigolion penodol. Dyn ni'n gweld bod yna dywalliad llawnach
yn yr ysbryd glân. Yn amlwg yma, mae rwach, ysbryd Duw, anadl Duw sydd arnyn nhw, a mae'n cael ei rannu. A ddyn gweld cyflawniaeth yn ei falle hefyd yn Effesied a'r pedwerydd Pennod, lle mae hwnna sôn am amrywiol doniau am gwaith yr ysbryd ydyn nhw'n sôn am apostolion a proffwydi ac yn y blaen. Gwaith yr ysbryd yn cynorthwyo ni arwain ac i broffwydo. Ydych chi feddwl am unigolion yn y Hen Destament gafodd ei llenwi efo'r ysbryd glân? Instincts. Dwi'n meddwl amdan Daniel, fatha instinct. Ezekiel. Yeah. Dafydd. Yeah. Una just... Solomon hefyd. Yeah, Solomon. Na ni fynd. Steph, help me out. Wel, Jos, yn anffodus, dwi efo dogfen Hywel o flaen fi fan hyn. Oh, jeez. So dwi'n gweld pobl fel Gideon wedi gwisgo ar ysbryd. Pa'n y dweud, nes i enwi neb oedd ar y dogfen. Na, nes ti ddim, da iawn. Wel, mae tymor cricket wedi cael ei canslo, dydy. Nes i roi bowlio under arm i ti fan y Jos, a nes ti fethu o. Mae hwnna'n disgrifiad gret o beth sy'n newid digwydd. Mae'n wir, dydy, maen nhw wedi. Ond mae'n enghraifft yma dwi wedi pigo allan, jyst wrth mynd o'r sydd blaen y Hen Destament drwyodd. Mae ddilwch chi am Gideon. Mae stori yn ffantastig o stori. Ond dwi ddim i mewn iddo fo, ond mae'r darlun yma yn hyfryd bod yn Pennod 6 o'r llyfr o Barnwyr, Judges, adnod 34, disgynnodd ysbryd yr arglwydd a Gideon, chwythodd yn tair utsgon a galw ar yr Abiezraid i'w ddilyn. Cyfeithiad bach yn sal di hwnnw, disgynnodd ydy o'n rhithro? Na, a stori arall di hwnnw, Samson di hwnna, Gideon, gysgod, dyna fo, gysgo ar ysbryd. Di hwnna atgoffa chi stori arall yn y Testament Newydd? Sôn am cael ein gwisgo ar ysbryd? Dyna mae Iesu'n dweud wrth y disgyblion, ia. Dwi'n gwybod o'n Saesneg yn anffodus, you'll be clothed with power. Arhoswch yma yn y ddinas nes i'r ysbryd glân ddod i lawr a'ch gwisgo chi gyda nerth. Mae hwnna'n rhyw ddarlun o ffilmiau superheroes yn dydi. Bod nhw'n cael rhyw gwisgo, rhyw clogin neu un y blaen, a maen nhw'n cael rhyw superpowers. Mae'r darlun yma, rhywbeth allan ni cael gafel yn hwn, fe fedrwn bod Duw am rhoi rhywbeth ohono ei hun i lapio amdano ni. Disgynnodd ysbryd yr arglwydd a'r Gideon, gwisgodd yr arglwydd Gideon a'i ysbryd. Dyna llythrenol mewn i ddweud. Felly mae rwach anadl Duw yn amgylchynu Gideon. A dwi'n licio syniad yna. A mae Iesu wedyn dweud yn Luc Pennod 24, arhoswch eitha yn y ddinas nes i'ch gwisgo chwi o ddiechod a nerth. Hwna'n ffantastig o ddarlun yn dydi. Mae'n dweud yn y Saesneg, but the Spirit of the Lord clothed Gideon. Mae chi dweud Gideon pan chi siarad Saesneg. Gideon. Gideon di'r un cywir. Samson nes ti sôn amdano fo. A fama, mae hwnna'n stori, mae Samson yn gymeriad odd yn dydi. Nuts. A chi'n meddwl, pam yn y byd bod Samson yn cael lle yn y Beibl? Achos oedd ei fywyd o'n complete wreck yn doedd. Ond, mae Duw yn ei lenwio a'i ysbryd. A dwi'n licio ffordd mae disgrifiad ohono fo. Dwi'n mynd i noffi'r pa benod ydi o'n, Pennod 6 dwi'n meddwl, na 15, 17. Mae'n brwydr yn erbyn y Philistiaid, a dyma ysbryd yr arglwydd yn dod arno'n rymus, rhithro, rushed. A mae hwnna'n darlun, dydy, mae'n torri y rhaffau oedd yn ei rwymo fel beten nhw'n frethyn oedd wedi llosgi. Lle mae'r ysbryd yn rhithro ar Samson i wneud ei waith lle oedd o angen nerth.
Ydych chi feddwl am esiampl arall lle mae'r ysbryd yn rhithro? Wel, oce, wrach na neud ffwl o'n hyn eto, ond sgynna i ddim yn nodiadau o'n flaen fi fama, ond be amdan, yr gorywch ystafell yn actau 2. Ie, fel gwynt grymus yn rhithro, ynddo. A mae hwnna'n darlun bendigedig. Dwi'n licio meddwl am yr ysbryd yn dod ac yn ei llenwi nhw, a maen nhw fatha ping-pong balls yn bownsio nôl ymlaen gymaint, nes bod nhw'n gorfod dengid allan o'r drws, chos wedi'r stafell methu dal nhw ddim mwy, nhw'n just yn bownsio allan. A dyn erbyn y 4 bennod, maen nhw disgyblion wedi bod mewn ffraif yr awdurdodau. Mae'r awdurdodau wedi deithio nhw peidiwch â siarad eto yn enw Iesu. Chi'n cofio nhw'n gweddio? Maen nhw'n dweud, da chi'n clywed y bygythiad yma, da ni'n clywed i ni beidio siarad yn denw di, a mae ysbryd yn dod lawr ac yn ysgwyd stafell lle maen nhw gyd wedi cyfarfod. Lle mae'r ysbryd yn dod i'w nerthu nhw. A mae yna rhywbeth yn y ffordd mae'r ysbryd yn dod sydd wedi rhyw glwm hefyd efo beth maen nhw fod i wneud. Oedden nhw angen bod yn bold, oedden nhw angen bod yn nerthol, lle mae'r ysbryd yn dod yn bold, mae'n dod yn rymus, yn dydi. Ac oedd Gideon angen ei wisgo, oedd angen fel petai yr armor yma i amgylcho. Mae hwnna'n hyfryd. Ie. Dwi'n meddwl, Steff, dwi'n gwrando fama, dwi'n meddwl mae Hywel yn rhoi iddyn ni soundbites ffantastig, yn dydi. Dwi'n meddwl amdano ping-pong balls, mynd ar y bang efo Colin Jackson. Mae hyn yn darluniau ofnadwy o ddyddiol. Mynd ar y by o'r bang. Mynd ar y by. Mae gen i cwestiwn yn lle bod fi'n cael y cwestiynau ac yn cael fy nangos fyny fama. Ydy'r ysbryd yn rhithro heddiw? Achos dwi'n meddwl mae hwn yn frwydr yn aml iawn dibynnol ar cefndir ni yn yr eglwys, lle da ni, yn amlwg yn credu bod ysbryd Duw pan da ni'n galw ar Iesu'n arglwydd ar ein bywydau ni, mae hynna dim ond yn bosib oherwydd bod yr ysbryd di dod fewn i'n bywyd ni a di hyn o rhoi y gallu iddyn ni alw ar Iesu fel arglwydd, fel achubwr. So bod yr syniad yma bod yr ysbryd yn byw yn om ni, ond wedyn oes yna dal fel adega a'r resymau i weddio ac i ddisgwyl i'r ysbryd dal fod yn rhithro ddi fewn yn ni. Di hwnna'n ei synwyr? Ydy. Steff, sgyn ti ateb? Yr ateb fi ydy eilio'r cwestiwn, really, achos dwi'n gwybod just dros yr wythnos y diwethaf mae'r dyhead yna wedi bod yn codi yna fi i weld yr ysbryd yn rhoi nerth i ni fyw fel Cristnogion ac yn rhoi nerth i'r eglwys i weithredu ac bod ni yn gweld mwy o'r ysbryd glân ar waith yno ni a trwyddyn ni. Ac falle y meddwl falle dyn ni'n disgwyl cynlleied gan yr ysbryd nerthol yma dyn ni'n gweld yn y Beibl. Fel hyn dwi'n ei gweld ti, gan bod gwaith yr ysbryd wedi mynd yn beth diarth i ni, heblaw am pobl yn dod i ffydd, ac eto dyn ni ddim yn siŵr iawn am hynny, dydyn ni ddim yn siŵr, ydy hwn wedi dod i ffydd go iawn neu ddim, a dyn ni ddim yn siŵr ydy o'n adeg i arwain y person yma i ffydd neu ddylen ni ddisgwyl. Dyn ni'n ansicr hyd yn oed am hynny. Os ni'n dod yn ôl at y stori nes i rannu ar y cychwyn, mae fel petai ni ddim yn adnabod gwynto yr ysbryd. Chi'n dall beth sgennau? Dyn ni ddim yn nabod gwaith a ffordd yr ysbryd yn ein plith ni. A dyn ni'n, fel oedd Isaac bach yn amheus o Jacob, dyn ni'n amheus o waith Duw yn ein plith ni, a mae'n bod ni ddim yn ei nabod o. So chi'n mynd yn ôl cyn dechrau ganrif diwetha, oedd y Cymry Cymraeg yn nabod gwaith yr ysbryd, meddyn nhw'n clywed y sent ac oedden nhw'n medru dilyn y trywydd ac oedden nhw'n medru adnabod yr arwyddion. A mae Iesu'n deud i ni wrth Nicodemus, da chi'n nabod yr arwyddion am y gwynt yn chwythu yn y coed.
ond da ni ddim yn nabod ffyrdd yr ysbryd heddiw, oherwydd bod gennym ni ofn gwneud pethau wrong. Mae gennym ni ofn i bethau mynd dros ben llestri. Neu mae gennym ni ofn, a hwn cymeriad trist iawn yn Hen Destament, ydy Saul, y brenin o flaen Dafydd. Un oedd yn cychwyn yn dda, ond dyma fo'n colli ffordd. Yn cyntaf Samuel 16-14, pan mae Saul wedi bod yn falch ac wedi bod yn anifydd i orchymyn Duw ac wedi gwneud rhywbeth ar ei liwt ei hun, mae o'n tristau ysbryd Duw. A mae adnod 14 yn dweud ddylai'n ciliodd ysbryd yr arglwydd oddi wrth Saul. A dwi'n meddwl bod gennym ni gymaint o ofn o be mae Paul yn alw'n tristau yr ysbryd yn Effesied 4 adnod 30, bron bod ni yn dal yn ôl gymaint, achos da ni ddim eisiau tristau, da ni ddim eisiau grieve the Holy Spirit. Bod ni yn bod yn pasif ofnadwy. A mae wedi mynd yn ddiarth a da ni ddim yn nabod i waith yn ein plith ni. So dyma dwi eisiau awgrymu ydy bod ni'n mynd i'r straeon mewn yr Hen Destament ac yn nabod y ffeirdd diwedd waith yn fanno a gweld wedyn y llawnder sydd yn y newydd. A wedyn gymaint sydd yna o anogaeth i ni gael ein llenwi yn barhaus droion a thro. Mi eisiau mynd i ceisio dadle da ni cael un bedydd ysbryd ar ôl cael ein hachub ag ynfa. Nid dyna sydd yma. Mae Paul yn dweud llanwer chwi yr ysbryd glân. Mae hwnna'n broses parhaus. Da ni, fel da ni'n anadlu, mae yna anadlu mynd allan a gwyn sy'n dod i mewn. Wel, rhyw broses felly di cael ei llenwi yn barhaus ar ysbryd. Ac wrth i ni ddod i nabod Duw yn mwy, da ni'n nabod llwybrau'r ysbryd yn ein plith ni. Dwi'n siŵr bod yr ofn yn mynd i gilio. Ie, mae hwnna'n... Ti'n y cwestiwn neu dwi jyst i... Na, yn sicr. Mae hwnna'n help mawr. Dwi'n meddwl, un o'r adnodau sydd wedi bod ar anghalon ni ydy pan mae Paul yn mynd i Ephesus yn actau, gofyn os maen nhw wedi derbyn yr ysbryd glân, a maen nhw'n ymateb, wel, o'n i ddim yn gwybod bod yr ysbryd glân yn bodoli. Ac mae hwnna wedi eistedd efo fi a meddwl, dwi ddim eisiau cyrraedd y pwynt lle dyn ni yng Nghymru yn adeiladu eglwysi, a mae pobl yn dweud, o'n i ddim hyd yn oed yn gwybod bod yr ysbryd glân yn bodoli. A dwi'n meddwl heddiw, dyn ni wedi dechrau ar sgwrs mor bwysig a just codi'r dyhead yna i ni adnabod sent ag essence Duw ar waith trwy'r ysbryd. So diolch i ti Hywel. Dyn ni'n mynd i cario ymlaen y sgwrs yma yn edrych ar yr ysbryd ar ôl Pentecost a fel oedd yr eglwys fore yn deall gwaith yr ysbryd cyn dod o fo'n agosach i adre yng Nghymru ac yn bywydau ni'n bersonol. So diolch am dechrau sgwrs efo ni heddiw Hywel.